Halo guys, welcome back to my channel. Di channel kali ini aku bakalan bahas tentang my animals. Jadi itu aku akan nyebutin kucing-kucing aku, semua binatang-binatang aku. Ngomong-ngomong, binatang aku itu ada banyak. Ada burung, ada ikan, ada ini, ada itu, ada ini. Tapi aku nyebutin semuanya. Mohon maaf banget, aku nggak bisa nyebutin satu. Komodo di Bima, jadi aku nggak bisa nyebutin. Dan anjing, aku tuh dulu emang punya anjing, tapi ya pada galak gitulah. Dan itu juga ada di Bima. Dan sebelum lanjut video, kamu jangan lupa klik subscribe, like, and share ke teman-teman kamu bagi yang belum. Oke, kucing pertama, binatang pertama adalah bebek. Numpung bebeknya diumbar ya di bawah. Kita ke bawah. Jadi ini ada Akul dan Rafka. Dan iya guys, bebek. Kalau kamu ingin melihat lebih jelas, ini dia. Woi. Makan bek. Ya, jangan makan guys. Di guys, no. Oke guys. Binatang kedua ada ikan. Jadi guys, ini akuariumnya dan aku mau mengasih makan pelet. Nah, dari bolongan. Dan ini mohon maaf banget, dia gelap ya. Binatang ketiga ada kucing. Kucing ada banyak, cuman dia lagi main guys ya. Aku bener loh, ada banyak, tapi dia lagi keluar. Kucing yang aku sebutin hanya satu, yang warna putih, yang bernama Cingu. Dia jenis kelaminnya perempuan, oke? Nih guys, kamu bisa lihat dia tuh lucu banget. Dia udah berkali-kali punya anak, tapi semuanya udah mati di usia segini. Mungkin masih kecil. Keempat ada burung. Mungkin begini nggak kelihatan. Mungkin kelihatannya cuman kandangnya, oke? Dan ada burung tadi ya. Aku cuma bisa nyebutin 4 karena yang 3 itu komodo, anjing, sama landak, sama apa aja binatang-binatang itu aku nggak bisa sebutin. Dan ya guys, di video aku kali ini kayak gitu aja ya. Kamu jangan lupa follow IG aku, namanya Lutfika Salsabila, dan pertemankan aku di Facebook, namanya Vika, oke? Sampai jumpa lagi. Kamu jangan lupa klik subscribe, like, and share ke teman-teman kamu bagi yang belum. Bye.